Tuni takin ah Pasian humop Lai Siangtho Bible study hun nuam, hun manpha hong nei theisak i biak Pasian tungah a masa in lungdamna ka pulak hi. A nihna siapa tungah ka lungdam mahmah hi. A thumna ah sia siamahte le numei makaite le pawlpi khempeuh tungah tuni takin ah lungdam a masa in hong ko masa ing. Tuni takin i Bible study dingin ah kong teel Lai Siangtho mun pen Titus hi. Titus a lian 3 a neu 1 pan 11. Titus a lian 3 a neu 1 panin ah 11na dong hi. Ka thulu ding, ka thubulphuh dingin ah, How to Study the Bible, Lai Siangtho limtak ettel zia cih tuni takin hong teel ing. Hih lai a gelhpa pen Paul hi. Bang hunin hih Lai Siangtho hong gelh kha hiam cih leh, AD 65 le 66 kimin ah gelh hi ci-in ah hilhcianna bu sungah ki-at hi. Lam khat leuleu ah pawlpi siapa laikhak hi cih zong hilhcianna sungah ki-at hi. Tuni tak i Lai Siangtho sim dingin ah Paul in Titus tungah a laikhakna hi. Tua ahih mah bangin ah hih Lai Siangtho pen laikhak ahihna i mu thei hi. In ah tu-in ah a khatna Titus a lian 3 a neu 1na panin 11 dong i etna thu thum tawh en ding hang a, a khatna ah limtak ettel zia ahih manin ah kammalte maw, kammalte a masa in ah entel ding. A nihna ah, bang ngen, kua kiangah ngen a, kuate tungah ngen hiam, kua a ngen ding kuate hiam cih nihna en ding a, tua khit ciangin ah a thumna ah, hih Lai Siangtho a deihna bang hiam cih maw, tua a thum a thu thum tawh entel ding hi hang. I thulu in ah Lai Siangtho limtak ettel zia ahih mah bangin Lai Siangtho i lem a i sim ciangin ah, i et ciangin ah i ngaihsut ding zong kisam a maw, ei lam zong pan i hanciam ding kisam hi cih zong a masa in ah hong phawksak ning. Hih Lai Siangtho pen, ka thangahna maw, Bible study pan ah hih Lai Siangtho limlim i a paizia Pasian humop tawh a kingelh ahih mah bangin Lai Siangtho li a paizia a thu a lam ete, amah a na nungta diudeu, lampi a na nei diudeu ahihna maw, tuni takin ah limtakin encian ding hang a, tua bangin Lai Siangtho i et tak ciangin ah Pasian zong i upna khangin maw, i upna, i theihna man le i upna zong khang hi cih ka nuntakna sung pan ah maw, ka tel ka hih manin ah tuni takin ah hing telkhia ing. A masa in ah nambat 1 le nambat 2 a kammal entel ni maw le, i vekin i sim ngeingai pak diam? Nambat 1na bang ci hiam cih leh phawksak in ci maw. Nambat 2na a nunungah en leng maw, hiah na ngen in ci lai kammal maw, a Lai Siangtho kammalte entel pah ni maw. Tu-in ah nambat 3na hong hihsak uh leh, sim leuleu ni maw. Bang hang hiam, eite zong nidangin haitat in, thu mang loin, vakvai in, duhna deihna a tawmtawmte thuak lahin, thusia le enna lungsim tawh a ngamtate mite in hong mudahin, eite khat le khat zong a hong kilat ciangin, bangci man mite a manna le hih tawh i kipelh theihna, mi kim khempeuh hih lai mun santak a nungta maw, i pianthak ma maw ci ziau ne. Jesu Gumpa honpa i san ma-in ah ei mi khempeuh hih dinmun ah nungta hi hang cih a lai kammalte tawh maw, en leuleu ni. Tu nambat 4. Tuna bang ci a le hiah Pasian in ahi zongin eite hong honpa ci maw, hiah en le hang honpa ahi Pasian itna ci e. Tua hi leh honpa ci koi pan hong honkhia hiam cih leh eite hell sung a tung ding kim lai pan mete Pasian in a bang tawh hong honkhia ci, itna ci, a itna tawh hong honkhiatna a kammal i et ciangin ah i mu hi maw. Tuna nambat ngana. Na ahi hi. Ei sep zawhna hang a cina ci lo mete, bang hang ci a le. Tua hi ei sep zawhna hanga mete hi Kha Siangtho hong sawt siangna i cih, ei sep zawhna hanga i ngah a na hih lohna maw, hiah a kammalte na hong telsak hi. Nambat gukna sim leuleu ni. Pasian in eite hong hon Jesu Khrist hangin eite tungah a kicing takin Kha Siangtho hong pia ahih manin ci. Jesu Khrist hangin ci leuleu ei, a kicing takin ci, a kicing nuntakna i cih pen kua hangin ngah i hiam cih leh Jesu Khrist hang bekin a kicing nuntakna kingah hi cih hi a Lai Siangtho kammal ah i mu thei hi. A zom nambat sagihna sim suk leuleu ni. Ci. Kua hang ci a le, Pasian bang hang hehpihna ci mete. Pasian hehpihna i cih cihna hi ei tuni a mete. I nuntakna a maw kua hang hotkhiatna khong i ngahna mete ei sep zawhna hang ahi lo. Kua hang Pasian hehpihna hang nambat sagih in hong ngen hi. Nambat giatna sim leuleu ni. Mah. Tua ahih manin Pasian thu a um mite in gamtat hoih a neih theih nang dingun hih ka hong ngen thu sut ding ka deih hi. Tua hi leh Pasian hehpihna telten bangci nuntak ding i hi hiam cih leh a siangtho nuntakna na lim ngaihsut un ci leuleu. A manna le man. A siangtho nuntakna lim ngaihsut ding hi lai maw. Tua le nambat kua. Min kingual diudeu kitolh. Hiah bangci hiam cih leh thukham kitolh lawhna, min kingual diudeunate maw. Tuate bangci a leh hiah a tawpna a zomin bangci pelh in ci maw. He Khristiante i nuntaknate ah hihte tawh mate bang a le i Khristian nuntakna pen hihte tawh na kithuah khawm thei lo hi maw cih zong i phawk ding hi. Tua ciangin a nambat 10na kikhen nading khat vei nih vei bang i hilh. Bangci a le kitot kisialna a piangthaksak mite pen khat vei nih vei i hilh khit ciangah bangci ding, kisukha nawn vet kei in ci. Tua in a kisukha teitei leng bangci ding, ei hong siasak ding mate. Tua i ciangah tuate pelh in ci. Nambat 11na. A mawhna un. Tua bang mite a mawhna un a khelhna uh kilangsak ahihna thu bangci na thei in ci. Kua tungah hong sawl, ei mi khempeuh mite, leitung mi khempeuhte tungah na thei in, hih bangte tawh kikhawl kei in ang cihna maw. Tu-in kammal ettel zia man ta maw. Tu-in ah nambat khat in ah bang hong musak hiam cih leh phawksak in ci ven maw. I Lai Siangtho na en kik uh. Nambat khat in ah phawksak in ci, tua hi leh nambat nih in ah ngen in. Kua Kuate kiangah ngen ding hiam cih leh, dena nambat 3 ah, eite zong zingkhawngin haitatin ah vakvai in ci. Tuate kiangah mete, tua gupna thu a thei nai lote kiangah phawksak a kulna, ngen a kulna, a laikammal in hong lak hi. Tua ciangin ah nambat 3 ah bang hiam cih leh, gupna thu a tel nai lo mete, Jesu gumpa honpa a tel nai lo mite i nuntakna dinmun a ngenna maw. Tua khit ciangin ah, nambat 4 panin ah nambat 7 in ah, i pianthakna sungah Pasian in hong hehpihna mete, Jesu Khazih gumpa honpa a sangte i nuntak zia hong ngenna hi. Tua ciangin ah nambat 8 in ah a siangtho i nuntak nading hong ngenna maw. Tua khit ciangin ah, nambat 9, nambat 10, 11na in ah bang hiam cih leh, hih bangin ah nambat 4 panin ah nambat 8 dongah i nuntak khit ciangin ah maw, hihte tawh kisu khakha in ah kisawh khakha lehang, hihte in i nuntakna hong nawngkaisak ding. Tu laitak a mete, tu laitak i nuntakna Jesu gumpa honpa i san laitak pen nambat 4 le nambat 8 sung teng hi a, hih nambat 9 le nambat 10te tawh kikhawlkhawl leng, hihte in eite hong nawngkaisak ding ahih ciang, hihte kisukha nawn vet kei in maw. Pel in, nial in mete, sukha lecin i nuntakna sungah eite hong buaisak kikkik ding e. Ahi na, i pianthak khit cianga, i pianthak ma ate tawh kisukha kha lehang ei hong ninsak kikkik ding. Puan siang i silh khit ciang, puan nin khawng, buan khawng kitat kikkik leng mete, hong uihsak ding, hong ninsak ding mete, tua a cih a hong ngen nopna. Tua i ciah hihte tawh kisawh kha nawn kei in, pel in mete, kisukha nawn vet ken cih thu na thei in hong ci hi lai maw. Tua hi na, tuni takin ah a nunungna, a thumna maw, a thumna, nambat 3 in ah i pianthak ma thu hong ngenna hi maw. Tua ciangin nambat 4 panin ah nambat 8 dongin ah tu laitak i pianthak laitak ci leng maw, i veka tel thei pen i te, i pianthak laitak a thu a hong ngenna hi. Tua hi na, nambat 9 pan nambat 11 in ah i pianthak khit a ngenna maw. Tua hi ciangin nambat 1 le nambat 2 in ah gupna thu a thei lo, Jesu Khazih gumpa honpa a tel nai lo, a gamtat nading zia zong a thei nai lote pen lungdamna thu kong a puak huai zia, a ngenpih huai zia, a kuppih huai zia phawksak in, theisak in, ang cihna hi maw. Tua le tua a phawksak, i theihsak ding kuate pai ding hiam cih leh, nambat 4 pana nambat 8 a Jesu gumpa honpa a sang ei a piangthakte maw. Tuate a thei nai lo nambat thumte kiangah pai ding hi hang. Hih banga nambat 9 panin 11 dongah tua bang i tat teitei leh koi a pai ding i hiam cih leh, nambat thumte kiangah ei tung kik leuleu ding hi hang ci. Tuni takin ah Pasian kammal Lai Siangtho limlim mete, i siaten Bible study khawng ang neih ciangin, tentan khawng zong a om ciangin ah hih bangin khen thei lit diudeu leng maw. I pianthak ma, hih in bang hong ngen nuam mete ci-in ah tua danin a laimal a thu le a hun tawh khen thei diudeu leng maw. Tentan khawng kipia zongin, i siaten Bible study khawng kipia zongin, hun zatna khawng ahi zongin Lai Siangtho pen i telna nuam mahmah ahih manin ah maw, i upna zong maw hong man hi cih. Tua tuni takin ah i Bible study ah Lai Siangtho limtak ettel zia cih tuni takin tua teng ngen ning, lungdam.